بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Доккха салам-маршалла ду вай къоман бусалба нахе, массо бусалба нахе. Тахана дӀадоьдуш долу вай цӀахь долу хьолах лаьцна дистхир ду-кх вай, Дала мукъ лахь, Аллахь пурбанца. Тахана вай цӀахь болчара шаьш джихӀадехь ду боху Украинехь. ГӀазкхашна тӀегӀуьттина тӀом беш, царна хьалхарлаш. Тхан гӀазкхи меллаша бу ца бовзуш делахь шу боху вай. Вай дукха дуьйцуш дерг именно цхьа жимма хьекъал долуш болу нахе дуьйцуш ду вай, миска нахе дуьйцуш ду вай, кхидӀа бегаш. Путине пехотинцашна бесполезно ду цаьрга дийца, шаьш харц дуй, шаьш нийса доций, царна дукха шера хаьа, но церан кхин юха болу меттиг яц. Царна тӀехь цӀий ду, царна тӀехь дукха хӀуманаш ду, цундела церан болу меттиг йоцу дела царна бесполезно ду мел дийцича. ГӀазкхи меллаша бу, туркаш байина цара, бусалба нах хьоьзу, афганчаш байина цара, сирийчаш байина цара, татараш байина цара, нохчийн къам дийна цара, кавказчаш байина цара, Ливия бу уьш. Кхин вайн ховш ца ховш мичахь бац уьш тахана. Тахана бан украинча гӀазкхи керста белахь бан вай, тахана гӀазкхи Украинин территори тӀе баьхкина тӀом беш ма, гӀазкхи дӀа а бахана тӀом беш ма бац украинча. Тахана зулам деш берш гӀазкхи ма. Тахана уьш гӀазкхи украинча зулам деш хилча, вай оцу украинчан тӀе гӀуьттина кхин цхьа хӀума ца хилча бан вай. Цу гӀазкхашна дуьхьал девлча вай, притеснителан дуьхьал долуш ду вай. ХӀунда аьлча гӀазкхи тахана Украине школанаш, бераш, садик, любой хӀуманна тӀехь зулам деш бу уьш, тӀетухуш бу, дойуш бу, цхьа а хӀума разбирать деш бац. Вай цӀахь санна, кхидӀа болу бусалба пачхьалкхахь санна цара дина долу зулам дуй. Вайна динарг ма хаьа, вайн базар, школа, бер дерг, зуда дерг, 42 тысячи почти бер дайина, около 300 тысяч вай къам дийна вайн. И гӀазкхи бу уьш тахана шу тӀе а гӀиттина, хьа а даьхкина, украинцаш байа беза бохуш къамел деш ду шу. ДжихӀадехь ду шаьш бохуш. Шу хӀун джихӀад ду-м ца хаьа суна, дац, шу ворхӀе де дина дац, шу ворхӀе де аьлча нийса хир дац бохуш, тхан ворхӀе де. Нормально болу нохчий, бусалба ворхӀе де байина, гӀазкхашна тӀе гӀиттина, лечу ду шу. Кхин леттамаш даш хӀума дац боху дийцича. Стий Ӏахе дийша Ӏуьржий ден гайса кера а доьлху шу. Вад ваьлча дов-дов довчу шу. И джихӀад хир ду-кх шу джихӀад, аса гӀазкхашна тӀе гӀиттина аш даш де. Шу джихӀад чекхдер ду Сирия Башар Асад дерг ма-даллара, иншааллахӀ, шуна дукха ца йисина Дала мукъ лахь. АллахӀ пурбанца шуна догӀуш долу хьакъ дӀалур ду вай Дала мукъ лахь. Ткъа вай къоме вай эр дерг, иншааллахӀ, шаьш ницкъ кхуза хьадаьхкинехь, иншааллахӀ, вай шу тӀе лоцур ду шуна, хьан сия агӀор долуш, шаьш довлуш агӀор. Вай далуш агӀор, накъосталла дийр ду шуна, шадерг дийр ду шуна. Ткъа тахана тӀом цӀа ца байтар дуьхьа хьа а даьхкина, тӀом беш ду шаьш бохуш къамел до цара. Тахана тӀом цӀа ма бена шуна. Тахана дронаш ма ду шуна, чу дечу массанхьа. Второй полк, кхеча массанхьа, короче. Тахана шу цӀенош чу кхача проблема яц шуна, тухуш ма дац шу цӀенош, шуна тухуш дац шуна. Шу именно военный меттиге тухуш дац шуна. Цундела тахана къам кӀелхьардаккхий, тӀом ца оьший, аш дина долу къамелаш ду-кх уьш. МуджахӀидаш хьуьнан юкъахь вежарий болчу хенахь, цхьа а саг вала ца вале, туа дан реза ду шаьш бохуш. Тахана 64, 86 тысяч сага гулла тӀом бан хьавайта нах бу бохуш къамел деш дерш ду шу. Аш вай чу цхьа миска нах хи, гӀийлаш барш болуш бахеш нах бу аша хьийжош берг шайна хьалхара бале, Путинан хьалхара дале. И нах хӀун бу аша, шаьш хӀун ца бу аша тӀом, шу хӀун ца до. Хьан дуьйла шаьш чӀогӀа нах хилча, чӀогӀа хӀуманаш хилча, чӀогӀа шайн джихӀад шайн дезаш, шайн бераш даьхкича шаьш дуйла. Хьан дуьйла цхьа ийна шаьш дуй мукъане хаийта иштта цхьана. Границера хьан навесной гранатомёташ, миномёт санна герна тухашна. Кхин кхузахь ду дац, вайна а ма дац шу йисте даьхкина. Лицемер шаьш ма яра. ИншааллахӀ. Вай къоме вай бохуш дерг боху, алхьамдулиллахӀ, вежарий, герз тухуш бу, Уралан герз тоьхна, гранат, кхуза кхидерг до, алхьамдулиллахӀ. Къам дуьхьал долуш ду шу, Делан мостагӀашна дуьхьал дера ду шу, шу тиранаш шу, шу лицемершна. ИншааллахӀ, вай кечам беш ду шуна. Вай кечам бийр ду шуна, иншааллахӀ, вай цӀа дерзар ду шуна, вай паргӀат хир ду шуна, вай дехар ду шуна. ИншааллахӀ, оцу мостагӀашца именно цӀий цӀахь долуш, вай бусалба нах хьийзина, вай къам хьийзина, нохчий, кавказчий хьийзина болу цӀий цӀахь долу, вай сий тӀе хиндерг нах буй, цаьрга боху вай, кхидӀа берш вай хӀумма ца боху Дала мукъ лахь. Шуьга, иншааллахӀ, жоп далуьйтур ду шуна Дала мукъ лахь. Шуьга жоп доьхур ду шуна, шу мичча а доьлхахь. Цхьа болу вежаршка эр ду-кх вай Дала мукъ лахь. ДӀахьеха вежарий бац. Уралан герз тоьхна мегаш. КхидӀа, короче, болх бинарг. АлхьамдулиллахӀ. Вежарий, кечам беш ду шуна Дала мукъ лахь. ХӀара герз а, иншааллахӀ, цхьа кхочур ду шуна. Уллохь волехь дегаш. Скоро. Дронаш а кхочур ду шуна, иншааллахӀ. Вай мостагӀчун дац, шаьш мича лечкъар дац, уже бара уьш лечкъам бан дийча. Шаьш мича лечкъар бара те аьлла бохург, иншаллах, Аллах пурбанца, бечам барт ду шуна. Вежарий вовшах кхеташ бу шуна, Дала мукъ лахь. Шорта. Иншаллах, гӀазкхи бухар бу шуна. Бухар бу шуна. И тӀехь цӀий долуш вай мо къам хьийзина болу, вай сий дикхина болу Делан мостагӀий бац, цаьргара, иншаллах, жоп доьхур ду шуна. Вай каждый раз цхьацца видео дистхуьлуш къамел ца дара. Вай шу дийцина Ӏаш дац шуна, вай кечам беш ду шуна. Иншаллах. Шадерг Аллахера ду, иншаллах, вай собар хилча, толам хир бу вайн, Дала мукъ лахь. Аллаху акбар.